Habe die Ehre beinanner, ich bin's wieder, der Bergerwolfi. Ich habe mein Büchlein dabei, Gedichteln und Gedichte für Bayern und Preußen. Und da möchte ich euch natürlich wieder ein kleines Gedicht vorlesen. Das heutige ist ein bissel ein kritisches, das heißt Boarisches über die Einkauferei. Die Jacqueline, wenn vorm Computer hockt, da werd's vom Herrn Amazon gewiss frohlockt. 20 Packerl, dass der Postbot schnauft, ja, des alles hat Jacqueline im Internet kauft. Züri 100 Paar Schuh, noch fünf neie dazu, weil Schuh hat ma wohl niemals gnua. Aber die Jacqueline, die is veit da net allein. Fast jeder tut des mittlerweile so tun. Des Schuhgeschäft im Ort hat pleite gemacht, dem hat der Herr Amazon bloß Ärger gebracht. Net anders is des Geschäft mit dem Lesen. Der Herr Amazon beherrscht a des Buchwesen und des Bichergeschäft neben der Schul macht bald zu, weil dort verkaufen se nimmer viel. Genauso geht's im Elektrogeschäft, weil jeder die Preise vom Internet möcht. A der Modestadl is insolvent, kein Umsatz, des is sein Argument. Dem Farbenhandel und der Drogerie geht's genauso, s Geschäft is hie. Unser Ortskern wirkt wie e Geisterstadt und jeder fragt, wer da Schuld hat. Ja, es dreht sich alles ums Denken, a beim Kaufen. Dann kunnt ma weiterhin durch e belebte Innenstadt laufen. Übrigens, der einzige is der Tongraber, der net zumacht, weil Beerdigungen übers Internet net mal der Herr Amazon macht.